problema. Ayog tumba ha. Padaloy lang, paagos lang. Paagos lang. Tindog slide. Sige, pungko kamay. Tuklod sa kamot. Ha? Ituklod din mo kamot sa mong lubot. Na, oh sige, okay lang. Okay lang. Diri sa to, right? Yan, right. Diba? Puro break lang, diba? Idiretso ang board. Ipa-slide. Oh. Oh, oh, oh. Oops. Part of learning. Tubig! Dali na. Snowboard para sa tubig. Ato ka, Arlene ka. Sige lang. Ayog kahadlok. Okay lang. Diretso lang. Dili naman siya kayo padaan, di ba? Tara. Punta ka, Arlene. Patuloy mo muna. Tula ha ka niya. Hindi. Tinutuloy yun. Ikaw mauna. Break ka lang dyan. Okay lang. Diretso lang. Break gamay, liko. Sa to. Dirigang. Gang, gani, gang, oh. Ingani, oh. Okay lang.